48 Koromsara Assembly Achukthani Mothani Saitungma by Kami Kami Nok Noko Tangai Jongbari Mothano Kopalai Klaidi Hine Kokpil Laimani Salsase Barlalia Tini Haino Hai Mangfli Kashawi Fakya Koromsara Asukthaya Long Tribeli ADC Village Ne Rajendro Kami Poddo Kumar Kami Birmoni Kami Ni Luku Rokno Nok Noko Tangai Jongbari Kokpil Laikha Long Trai ADC Village Amsani 289 Nukuni Luku Rokni Nogo Nogo Tangai Bubagrani Thamsa Tongai Jongbari Kopalai Klainani Kokpil Laikha te khaksa phasing khakuar bai chukya nukhni chakra rok ri gutung dulai te kombol rok bo bak laikha kokpin mung chobabo tongba kha mothani MTC Direndra Debborma Tipra Motha YTF dolai hangkoni barja manjak Koritos Debborma blok achukphang Obijit Debborma no khobui alaida mothani senkra rok tongba kha WF, YTF, Tipra Motha Miliwi, Para Kasoi, Cinti Prasaroni, Birmani Kotmara Kok Filai Bagi, Hongkola Isaac, Katham Lai, Jiri Laima Bai, Sama Bai, Hana Lobby, the Sablema Bai Kaye, Bubagrani, Greta Tiplano, Kopina Bagai, Hongkola Isaac. Actually, Koromsara ni assembly ni bising khobjak hoku tuisani bisingo long tray arep ayengo belai keno cinti prasarok ni lama rokhai haisi tisa tima balai mathang layo nedi oro siti matu kulai boro tam sanai tima mokha tisa oja titu kulayo belai keno TWF roko hathom naijak muri phungni simai chajaya khaye boro muri rok tilaye je jagao mayo khigangke oro muri chalaye himlaina ne yago muri tilaye himlaijak belai keno habong hatai bubagra nikong pingan bagi sini hojaga long trai hatai kalajak nage hatai busuk juk belai keno cini TW ya udah ni tahun ni bagai muri rok tilai jaksa bahaya
bahai kai mato khajeo area ro no himbe tipra so lo sujo te development hai ka babti hai condition lo ke kan lama kasih cung mai itu tempat sana. Oh, kan luar kerja. Ini diam. Ya. Sini tipra halo tun sulamai. Tam goza de ba. Nero tini koitan sime ong kholai mane Gori kota bung ke. Ata ni jimi chung nokhor mani. gai nero daga tam daga bathak lai tam rok khlai tong ta bukai Tenta bo muri do ke so salai kha. leng jak lai ye Lele leng yako. leng ye Hamaya sa leng ya. Hemaya, hendak hemaya lainnya. Hemoi ba mano tam hemoi me tong na. Oh ma. tini biang ber lai kan nero Tam para hinda ba. Podok kumar para long telere. nong te are ba Kusuk da. Tunggu ya, masih. Leng ya leng ya. Dino leng ya. Leng ya kotak sudah. bahai kai nu khao am te ko nero ber lai ye Am tai ro ko mota moti le ka ham lo nu ku tong khob le tak sak da lo. bong ni jengjalok le bahai bai tam lo Jin jalok ba tai tam ku bang ma ta. Bong ne ro tui kuru lama kuru am tai nyong ku tong ta bong ro ba. Ti sak ne ke na himai phai ka. Kar o kar ba tong. Ka bar ba ham ya se yang kai oro ni ba. Bitra khao no lo lai ba khalai chhor ko ma thang ta. Orang di truk harus telangan sartai pun upai kiri. Dari telangan To pai kuri bele. To sorok jar to di tra khagoi ma ta. tini koitan sime ong kholai tam chamung ro jaga tam ni bagi masalai kha Ini
belai khatung khajang mani kok ngakai cinoro buma bodol lok baksa engko bono engko kata goza dan kama bono kata goza engkai yang rogo baksa kuai ro botil leja kai muri sakja muri tu leja ko ba hekeno tabu leng mani isa komik ha kata goza sawi cin ko boro beke bung sutri ko cin bor sam mani ya ka ba hekeno leng mani oro te kaisa cini bisingo te kaisa jaga mana sungmai jengje hamjak laimung ki phili phega abo nukjago haya kai tinio jagao kebo muri tijak kebo ba kata goza tijak kebo samung jane jati lejak kai sigangni rogo nugo je hogui hui chalayo pia tini o jaga nugui tebo khapang sramon kok haise je ja jani ja jago mani tongman no bagi chalayo kai sini tipra sarok obo haike no sigang obo haino maya ganang tongmani para rogo kami rogo wagrogra thalai khang kai sin nugo je kami nokana noksa nogari no muituni lai chalayo obo haike no sini hamjakma mari sigang ni simi tongmani pia kubuni rajnaitik dik theke hanongthung ba kubuni dofani ajani adopt ngi culture phaimani bai chini culture kamar mani o tipra mothani bukhaktei chini tipra dofaroni hamjani tesa haino haiki pili pepika abono belai khabang strango o lenglamani kisa jora salai mani obo yang dul khlai kha tini jeng 48 koromsara assembly ni abo podokmar para bisi ngakai longtrai arat bisi kau jagao sing phainu kha abono tini logiwo naidi norok nugui mano onek chakra je buma bodol rok youth tongo tai mara সংগঠনি borobo tongo kau jaga tabuk belai khanang lajak ngakai tini chakra juk songrok jengse asuke lengi thango phia borok ni lengmani nugia jeng asuk hapung hatai tini je hapung hatai ma kamani obo jotno slai pusu hapung no longtrai ni ga o jaga naini kha jeng sorno juk laikha ni CPIM ni jorok 25 বছর borok dabi khikha je sorno juk kintu tini norok media ni bising tuino norok phunuguri di je lama lampra bobo haitong jeng sana nangya tabung jorak media ni jorak media ono kaham ke serai ke nugo jeng tini je lama himi phemani beser basar kami asuk kebang mau jaga asu lukung kebang ma pia sorno juk phaikya abon pore hira juk phaike imnai hinga hira juk bu phaikya o hira juk bo obo haina অবস্থা da lama lampra kaham kure tui ni or কোনো ব্যবস্থা করে নগর ni ব্যবস্থা খাইনে sabka sat sabka bikas khairi nain chaka কিন্তু ওর কোনো বিকাশ जों তাবো নুগিয়া গে আবনো o jagao obo haike kami thangai nukung thangai chini tipra dofani tipra sarokni kaham hamia jodi nainani haike tipra mo thanok karai eba o chini tipra sani khanangai tongnai borok karai tai mungsa lama nuburia abon bagai norong media ni bisingti kokna kesaro faidi tabule jora angkha जों bubagra no logi lainani bubagra phai tongo chini tipra ni bagai mambagai jotono masawo bubagra no kaisa जों no makamai lama